svima koji su pridonijeli, koji su sudjelovali u radu Planetarta i pridonijeli tome da je Planetart ovo što je danas. Dakle, svim kolegama, svim suradnicima, svima koji su nam pomagali, davali vjetar u leđa i dobrim željama, dakle, zaista srca vam hvala. Nataša je dobila jednu silu nagrada za ovo. Nataša je dobila 4 nagrade, predstav je dobila 2, ja sam se ogrevo za jednu. Ovo je nagrada koja Nataši nije dodijeljena, to je Makarsko kulturno ljeto, osmijeh Biokova. Dakle, evo koristim ovu priliku da dijelim nagradu osmijeh Biokova. Sad ono. Sad ono ne. Sad ono. Živi li? Ajmo rezati tortu. Muzika! Sve je zatihnulo.